dice, bonita la gente de San Ignacio. ¿Cuántos amigos de San Ignacio, nuestros amigos? Saludos para ustedes. La gente de Jaén. ¿Cuántos amigos de Jaén? Nuestros amigos de Cutervo. ¡Arriba Cutervo! Y la gente maravillosa de Chonta, nuestros amigos de Chonta están presentes, ¿sí o no? Para ustedes, toman sus cervecitas, señores. La gente de Santa Cruz, la gente de San Miguel, la gente de San Pablo, nuestros amigos de Serendí, San Marcos, arriba San Marcos, y la gente más alegre de Cacaamba. Qué bonito, qué bonito. Wow. Hoy, en este gran aniversario de empresa promotora Contigo Perú, eres un gran hermano, Elvis Mendoza, en Cajamarca.